Veiko, väga-väga nii-öelda oluline mäng täna oli , teie kahjuks kaotus , kuidas sina praegu selle mängu kokku võtaksid ? ütleme niimoodi , et meil oli kõik võimalused , kuna me mängisime üks enamuses , ma arvan , 2/3 mängust vist . et selle koha pealt on ikka valus , et see kaotus tuli . teistpidi noh , ütleme , et vist vaimselt põlesid läbi mul siin mõned mängijad , et see enne penalti olukorda juba siin Thompson tegi paar mitu sellist väga rumalat viga , et kus ta sinna nagu sattus , et noh , selliseid asju ei või nagu teha . ma muidugi ei tea , kas oli penalt või ei olnud , teie nägite . no 50-50 praegu Maanase käest küsisin , tema ütles , et ta sai löögi vastu jalga . nojah , kui oli , siis oli , ega midagi teha ei ole , sellega tuleb mängida , ise ei kasutanud ka enda võimalusi ära ja vastastel olid tegelikult vist 2 või 3 head üks-ühele olukorda , et noh , niisuguse asja ei tohiks nagu enamuses lubada . et järelikult on aus tulemus . ma ei tea muidugi , kas siin lõpus oli veel üks olukord , kus oli , öeldi , et käsi oli , aga kas see oli käsi , seda ma ei tea siin vastase kastis , et noh , ütleme , et läks vist iga mõlema , kõigi võistkondade poolt läks natukese mäng siis niimoodi käest ära jah , sellepärast ma ei tea , palju kollaseid kokku tuli . kokku circa 10 vähemalt , esimese poolega oli juba 8 , kaasa arvatud sinu enda oma , millest ma nüüd tahakski rääkida , millest sa täpselt kollase said siis ? sellepärast , et ma arvasin , et kui meie mängija Deniss Samoilovi vastu tehti , meie mängija Deniss Samoilov sai kollase kaardi , siis tegelikult selles olukorras tehti minu arvates ennem tema vastu viga . käega võeti ümber kaela kinni ja tõmbati ta pikali ja tegelikult oleks pidanud pall minema hoopis teisele poole , aga noh , hea küll . ja siis kuna hooaja lõpp on , siis enam närvid ei ole nii tugevad kui muidu ja siis eks ma siis nüüd sattusin natuke emotsionaalseks minema . nii et noh , aga noh , midagi teha ei ole , eks me mängime hooaja lõpuni ja vaatame , mis siis olukord on . selles suhtes , et noh , tänase mängu põhjal ega meil ju seal premium liigat ei oleks ka ära teeninud . Päris mitu meest oli sul puudu , lühike pink täna , kas hooaja lõpus meest oli juba mahlad väljas või millest ? Sõjavägi kutsus . et jah , meil põhitipuründaja Tarvo Timm kutsuti eile sõjaväkke , mis see okas oli ja niimoodi ta oli , et noh . ja eks siin natuke vigastusi ka , et jah , hooaeg on pikk olnud . kas nüüd läks , mis sa arvad , see Pärnu vaprus natukene liiga kaugele eest ära , no nad ei ole veel võitnud Velkot muidugi , aga kui nad Velkot võidavad , on 9 punkti laual ja vahe 5 . jah , ütleme , meil on veel 2 viimast mängu , on Leegioni ja Levadiaga , et ütleme , et väga raske on , väga raske on , aga ega me midagi alla ei anna , pingutame lõpuni , et siin ei ole , et eelmine hooaeg meil tuli hästi pikk hooaeg , et sellest pole väga hullu ka , kui nüüd tuleb natuke lühem hooaeg , et meil veel 16-ndal on , peaks karikamäng olema , kui me üleminekumängudel ei saa , et jah , sellest ei juhtu väga midagi , kui me ei pääse sinna üleminekumängudele , aga me püüame kindlasti sinnapoole . selge , aitäh sulle ja edu ! jõudu teile !